umuntu aravuka agakura akabaho agasaza hama agapfa. Mu buzima tubayeho muri ino si harimo abakene, abakire, abize n'abatize, ariko kandi muri ibyo byose ikintu duhuriye ko twese ni urupfu. Urupfu ni ikintu abantu batinya ari benshi. Urupfu rwatumye benshi bata umutwe. Ibibazo nka iyo umuntu apfuye ajyahe, ese urupfu rwavuye he, ese kubera iki umuntu apfa? Ibibazo byinshi nk'ibyo abantu benshi bibaza. Ni kubera iki umuntu apfa? Kubera iki abakene bagapfa n'abakire bagapfa? Ku ishuri bigeze kukwigisha icyo bita dominateri kome. Ngiki cyo twese duhuriyeho, yaba abakire yaba abakene, twese turapfa. Nitwa Lambert Serutite, tuguha ikaze mu kiganiro. Aho ubaye warabibonye, nimba utanabibonye warabibwiwe canke warabyumvise. Ahadukikije henshi abitwa ko bafite amafaranga, ubwo ndavuga abatunzi, babandi byakundiye, babandi bashatse amafaranga bikabakundira, bamara kuyaronka bakabona batayafite ari ibigogi, bakabona batayaronse ari bo bakene, ari ibijuju. Ariko kandi iyo bumvise ijambo urupfu bumva byose bobireka bakabihagarika, kuko bumva batewe n'ubwoba. Abenshi muri abo batunzi bamwe bafise imbwa zibarinda, abandi bugaje za metalike. Nyuma yo kugaza za metalike bashizeho n'urugo. Nyuma y'urugo bafise nabo bita abasiti. Nyuma y'abasiti bafise abitwa ba bodyguard ngo babasha kubarinda. Ariko kandi iyo urupfu ruje, baba bodyguard se baramurinda, zambwa ziramurinda. Ya mafaranga afise menshi abasha kuyaha urupfu ngo ntapfe. Kubera iki adaha urupfu amafaranga ngo ntapfe? Ni kubera iki urupfu rubasha gutwara bose, abatunzi, abakene, abasaza, abakecuru, abana batoya, abasore, inkumi, ntirurobanure? Ni kubera iki? Ese urupfu rwavuye he? Ninde yazanye urupfu? Ese uyu muntu apfuye ajyahe? Imana ikimara kurema Adamu yamushize mu itongo ryiza rya Edeni, iramubwira iti ibiti byose biri muri rino tongo wemerewe kubijyako, ariko kandi igiti kiri mu itongo hagati kimenyekanisha ikibi n'icyiza ntiwemerewe kukijyako. Jewe nta nubwo wemerewe kugikorako, kuko umunsi wakiriye ko no gupfa uzopfa. Itanguriro 2 umurongo wa 16 n'uwa 17. Ngayo mabwirizwa Adamu yahawe yo kutajya ku giti kimenyekanisha ikibi n'icyiza, ariko mu nyuma yaje kubirengaho arakijya, arapfa. Nguko uko urupfu rwaje mu isi, maze wari umuntu umwe abakururiye isi umuvumo, abamukomotse ko bose ababakururiye gupfa. None ni kubera iki abantu benshi batinya gupfa? Ni kubera iki iyo bumvise urupfu bumva batekiwe n'ubwoba? Icambere c'Abikorinto 15 umurongo wa 56 haranditse hati ibyaha nibyo ruboyi rw'urupfu, kandi ubushobozi bw'ibyaha nibyagizwe. Igituma abantu benshi batinya urupfu no kubera ibyaha. Ikizokubwira ko uri umunyabyaha bihebuje, uzofatira igipimo ku rupfu. Ingano y'ukungene urutinya niko n'ingano y'ibyaha byawe bingana, kuko umukristo wa nyawe ntagatinya gupfa. Mu nkundire tugaruke kuri cya kibazo gikunda kwibazwa na benshi: iyo umuntu apfuye ajyahe? Iyo umuntu apfuye mu by'ukuri nihe yerekeza? Ese ahageze ahasanga ubundi buzima? Ese asanga y'abandi bakaganira? La philosophie ivuga ko iyo umuntu apfuye afiriye nko ngaha mu Burundi, ashobora kuzovukira nko muri Amerika, Canada, Australia, mu Bubirigi cyangwa ahandi, akazohavukira ari umukire. Nimba yapfuye ari umukene nko mu Burundi, akazovukira nko muri Amerika ari umukire. Iyo ni filozofi mu by'isi. Reka tuje mu by'amadini, mu byo kwemera.
abagatolika bavuga ko iyo umuntu apfuye aragenda mu ijuru canke akaja mu muriro canke akaja muri purgatori. Aha muri purgatori ni ahantu babasha kumwogereza ibyaha. Niyo mpamvu iyo umuntu apfuye bamukorera ico bita misa, kumusabira. Iyo misa bamukorera isigura ko ashobora kuvanwa muri purgatori nimba yari yapfuye ari umunyabyaha akaba umugororotsi. Ku bapentekote iyo umuntu apfuye aba apfuye ariko impwemu yiwe ikaja mu mubiri wo mu ijuru. Abo ni abapentekote. Abahindu bavuga ko iyo umuntu apfuye acaja kubyarirwa ahandi nk'urutomate, niyo mpamvu batarya itomate. Abo ni abahindu. Abamizirima bavuga ko iyo umuntu apfuye haca haza marayika akamubaza ati wewe uruwande, wavuga ko uri uwa Muhammad ntukubitwe, ariko wavuga ko utari uwa Muhammad ugakubitwa. Abo ni abamizirima. Bite n'abadivantiste. Abadivantiste bavuga iki kuvyerekeye urupfu? Abadivantiste bavuga ko iyo umuntu apfuye aba apfuye, nta kindi kintu na kimwe abazi, abarindiriye umuzuko, yaba uwa mbere cyangwa waba uwa kabiri. Uko niko biri no ku bindi biziga by'ibindi bintu byose biba ku nka canke imbwa. Abo ni abadivantiste. Bite na Bibiliya ivuga iki kuvyerekeye urupfu? Ese yoba bivuze ko mu gitabo c'Umusiguzi 9 umurongo wa 5 haragira hati, erega bariho baba bazi ko bazopfa, ariko abapfuye ntaco baba bakizi, kandi nta mpera baba bakibona, kuko kwibukwa kwabo kuba kwaramaze kwibagirana. Murumva ko Bibiliya ishigikira ko iyo umuntu apfuye aba apfuye, nta na kimwe aba akimenya, kuko ibyiwe biba byaheze, aba yamaze kwibagirana. None nimba abantu bapfa, abakire bagapfa, abakene bagapfa, abana bagapfa, abasore bagapfa, abantu muricana muzizanye iki? Ko wica umuntu n'ubundi azopfa. Tegura urupfu rwawe neza, ubivuge nk'uko Baramu yigeze kubivuga. Baramu yigeze kuvuga ati, icoma nkazopfa nk'uko abagororotsi bapfa, iherezo ryanje rikaba nk'iryabo. Nubwo we yaje kurangiza nabi, ariko iryo sengesho ni ryiza, kuko n'ubundi uzopfa. Ariko se uzopfa gute? Uzopfa uri umunyabyaha cyangwa byibuze uzopfa uri umugororotsi? Haranira kuzopfa uri umugororotsi, uzogira iherezo nk'iryabo. Bibwire Yesu niwe nshuti y'ukuri, ntugire nshuti wanjye nawe jyubana nawe cyane. Mwakoze kubana natwe, Imana ibagirire neza. Tuzohure mu kiganiro cy'ubutaha. Ndi Blaise-Hadari. Shalom, hasta la vista.